Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen neli along camera movement lo. Alangli nangcherapdun neli bong lo, Menuka Teronpi, alangliphan seme akiru pipajirlo, alangli Samelangso pen neli along nangdunsi nangcherapdunlo. Lapen alangliphan ta choro lo, cameraman ase camera woman person. Dei, alangli kaike pen nangchepadukdunlo. Lapen non nelitum kedo abangke lake Kopili homosti mate Jengkha pen ta arlo pik anlo nelitum kevang, ladak ke Langsomepi Terang arong pusi pu, adusi lo lapu ke, lapu ke inglong dopo, laso pisi hapu ta rong dopo. Inglong ke padusi lo nelitum labangso arong Terang arong ke. Nelitum jasemet dak kevang athepi abangke ilitum social media along penang aningkan pen dei, ase Mirbon family pu alanglitum penang an kachepaduk, alanglitum inglong sok chutuki amo do-an, ason ason arit chutuki amo do-an, lapen alanglitum lason monetize pen alanglitum social media ke-use pen alanglitum family aphan sitame nongme chevan bomlo, pachethang bomlo, lason thakthak si monetize ta monetize bomlo. Lasonsi alanglitum keklem kedam mesen ajoksi alanglitum YouTube channel sitame grow bomlo, alanglitum Facebook page sitame grow bomlo. Lapen ke alanglitum penanso chinghon thekpik, osomar atum aphan sitame chinghon thekpik, laso ajoine si penang an alanglitum aphan Mirbon family pulote penang an atum kechini atum do. Lasi nelitum ta isi social awareness lo, lapuson social media a-platform pen sitame ilitum mena aphan sitame pachethang pon thek, lapen ason ason sitame rong rup sitame alanglitum paklang pon thek. Non ta alanglitum dak Mirbon family atum dokok ajoine laso ahavar sitame penang an atum chini abang dolo non ke. Pen alanglitum monetize ji aphan pulote kaprek kaprek social media user atum sitame alanglitum vang vangpo, nangcharlipo, lason thakthak si penang an alanglitum sitame kethan pon, lapuson thek pon long, lapen alanglitum keklem kedam mepik. Lasi alanglitum dak kachibuchi ahem along ansi nelitum ahem thekuk mate dak Birsing Terang ahem ansi nelitum nanghumrilo, ladak la Langsomepi Terang arong amekar. Lasi pini abangke Mirbon family atum ahem arit neli nangpaklang pon ikpo, cameraman nangli sa o chepaduk ik chana. Ahem abangke Assam type lo, tame jo alanglitum social media along kaike mate arpong kechivit pini nangpaklang lahelo, alanglitum arpong lo. Dei, lason thakthak si jo lapu ke alangli Mirbon family ahem aripo lo, lapen lapu kong-er lo, hi. Hi pana. Hi pana ta. Pini ke ahem tour program lo pote ahem arit ta nangpaklangpo, hoi. Jo, pu ke ahem aripi lo. Nongnam kachethang nai. Lalo. Ahem nangpaklang un tha da. Oh, pu ke andai kopi abang lo? Paghor lo lapu abangke. Paghor lo dei. Jo, arni silom hedi te mon arve kejang amat dari jinglong pen lang nangklo. Oh. Acha cham elo hem sitame hedi. Oh, oh. Arni sitom, arni silom te mon arve thepik mati ajo apor he. Malasi hem sitame cham elo lasi. Dak mai jo. Nanglitum guest, guest, guest. Lahai pusitame neli hedi Facebook along pen kelong atangka pensi neli masap sowet pusitame hedi kachiri-ilo. Oh. La kecheng abangke second payment kelong moi abangke la neli guest si chenamlo he. Oh. Parke la table abangke ar chu chiklo along kelong atangka pensi neli chenam-ilo. Wah. Anke, pu ke nangpaklang ha? Lapu abangke paghor lo. Han an itu na room lo dak abangke jo. Ladak jo, alanglitum ladak si. Dak han lo. Oh. Jo alanglitum apaghor e cute pik lake. Theng pen ajat lo, lapen lapu ke jo, dolo jo. Dei. Ladak ke ason ason dei jo. Oh, lapu ta jo. Anke nanglitum main arpu ke, andai pu ke. Pu ke thangta avelo. Thangta avelo dei. Pang. Nangpaklangdun dei ni. Nangli pu vang na cameraman, chepaduk ik chana nangli. Vang na cameraman. Hem ta nangpaklang, ahem ta langmesen jo. Dak ke ingsam do bo. Kaki ta nelitum hem do, be ke hedi, kaki sitame video banai mati dei amat lasi jo. Hem ta lahenlo nelitum hedi laso ahem kekim homoi sitame video banai pon mati dei amat lahenlo hem abangke. Dak abangke angbong a-room lo. Room thomvet pi hedi ahem he. Oh. Parke lapu abangke. Clear ma? Oh. Pu abangke nelitum kesang a-room lo jo. Oh. Alanglitum a-room. Anke nelitum ahin ke current pusitame ave mati dei ma la solar hedi, laso solar si use bom. Oh, la solar. Solar ma lake? La solar. Oh, thangthe arve lejang o pusitame hedi. Oh. La thangthe phone lahai sitame phone paka charge me? Charge me. Wah, dak ke puna paklang tha. Dak cameraman. Pu bang oi. Jo latum ke mama hem kong-er lake ande bo langme-o bo. Koson, konat pu lo kevan, Jengkha pen? Jengkha pensi kevan, abang ke. So dak kevan? Mane tempo pensi kevan. Tempo pensi kevan dei. Dan te. Pake lapu abang ke. Arong dopik arni si tomon arve ma di. Oh. Arpong sami staff lapu abang sok sang achubi arum lo. Jo alanglitum asok kopi asok lo ke? Ronji. Ronji asok. Lake ningkan kangthim dori ma? Dor tahai. Dor tahai. Dak ke ko-an mun doji? Ladak 40 an do. Jo, 40 mun jang jo dak. Laphan ke kopilo kepupo ho? Nelitum puke puru, puru mane ingkro pusi kepu. Ingkro, oh, ingkro lo di lake. Hini si pacherop isivet BO mati di. Oh, masi hini si pacherop. Pacherop di. Te labang ya chili aphan lo ma? Kali labang ya arnisi lom arniso ma ketedun asok lo pake labang ke sang asapso. Bo, labang ke koson lo inglong, inglong asok ma mate? Hidi along kachoklem asok lo choni. Oh, lalo, lalo. Choro lo di, lalo, geda. Oh, kardom Karbi Anglong Live, non abang ke nelitum lamthe isi ajai mek along, non neli along, nelitum ingni rapet abang ke, nelitum non kedo abang ke Birbon family atum ahongjai alongsi dolo, alanglitum ahemtun alongsi dolo. Puke ahem aripo lo, puke ahem aripi lo, lapu ke alangli ke Birsing Terang lo, lapen lapu abang ke Bonjuli Inglengpi. Mane halatum ke ala alanglitum a Facebook page abang ke lapu abang ke alangli Birbon pulote lapu ke Birsing lo, pu abang ke Bonjuli. Amatsi hala Birbon. Amatsi angke family abang pacherapdun lok. Amatsi isi unique ta dolo alanglitum Birbon family pute amatsi chini abang do di. Alanglitum abang ke chini, anuttin ta chinilo. Lasi pini nelitum alanglitum akai lamu chihek pen labangso lamthe ajai mek abangsi non dengponpo. Lasi nanglitum ahin pen le Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipipon iknon lapen nanglitum, nangli ahin pen le aphrangsi introduction chipipon iknon. Cha. Kardom, neli men Sangpi Bonjuli Inglengpi, pini hedi Karbi Anglong Live ahin pen dak nelitum hem an kahumri hedi nening arongpik an, ning chingsampik an, alanglitum hedi kevang sitame helopik an, chepadukpik an lo, si kechengsi abang ke la. Puhi pakvet pen sitame di. Chok thangthe, chok thangthe, thangthe, thangthe lo. Oh, hem aripi aphan? Hem aripo aphan, hem aripo aphan le pi ta choklo. Oh, kalang. Hem aripo aphan le pipon choklo nang de. Isivet lo kan de. Den de. Thangthe. Ito. Ke nangli ahin pen, nangli mahang adim. La rong po pai pen korte abang ko-an abang chethan un iknon. Neli mehang kethek adim lake hedi Harlong Chobat Terang arong lapen neli Kopulo lake? Pusarlong Chor ahin lo. Deuri Tiniali. Deuri Tiniali apar. Acha. Harlong Chobat lapen ke neli chikle ke bang throk. Oh. Pen ke nelitum so-arlo abang ke bang hini. Oh. Pen ke nepei abang ke dolang he, nepo abang ke laso pirthe along abang ke avelo nepo abang ke. Si. Lapen neli lo kacharli lake LP kedun abang ke. Oh. Harlong Chobat LP School alongsi charli, lapen ke charli o-edet mati di neli ke kacharli si. Oh. Ar pen ME abang ke ladak Jengkha Chepli Aram English ME School alongsi nangcharlidunlo. Lapen ke class 9 aningkan abang ke Batlang si dun amat khoros akave pen ajoine lo he, kacharli abang ke ingtonkoklo. Oh. Tangke lapu. Neli men ke Birsing Terang, lapen ke aphrangsi ke alanglitum aphan kero pi kangtung abang ke kedo-an la so media keklem abitung atum aphan an, lapen ke lapu alanglitum pini nangkahumri lapu ta. Neli kopai kechetong pen nelitum ta hem si do lapen ke arni ta mesen ajoksi arve ave pen chetong longlo. Lapen ke la kedo-an nangkelangdun arat atum aphan anta choro parlo langpo pusi ning chethelo. Pen neli ke mehang kethek ke ladak amarlo ho Terang arong Terang Mukam lo. Langsomepi ke neli pai, neli po amen ke Sing Terang, lapen ke neli pai amen abang ke Omphu Patorpi. Ke neli po abang ke ave-iklo non mat ke. Neli pai an cholo. Oh. Pen neli lo kacharli abang ke Terang Mukam pensi pangcheng-ingdun-iklo LP pen ta. Ke ME ta lo. Pare high abang ke Jengkha an si dun amat class 9 along abang akesung ta dolo, ya ta dolo amat la khoros lo hoi pen pen amatsi neli ta charli un-edetlo, hala an si ington-ikkoklo. Oh. Nanglitum korte abang ko-an abang te? Nelitum ke korte banghini lapen ke ingjir banghini. Te ladak non kedo abang ke? Ladak abang ke neli ke akleng-iklo. Laso ahem ke nangli non aphi tong chikim ma? Kalang non aphi si chikim-ik. Oh. Neli pei atum abangke laso, ha lapu an athak ansi kedo. Oh. Oh, lake kesar atum alongle lo he lata? Kelang-iklo. Oh, korte chethak le? Korte chethaklo te. Nelitum abangke dak an nangchontuklo mati, Hemprek aman mandetlo ya. Te nanglitum, alangli akleng ma nangli abang si? Neli si akleng si lo. Te alangli ta chiri melo ma? Alangli ta achor lo do-etlo. Oh. Amat dak si dolo. Neli pei atum alongsi. Oh. Te non abangke, alanglitum ajourney aphuthak le chingki chethan. Te nanglitum ke dak ke tovar ta meme pen dak ke me rihing ta ave. Te kosonsi nanglitum la mobile ke che-charge punon, non ta neli along fan do kosonsi? Labangke nelitum kachobor-i atangka pensi solar chenam-iklok amatsi mobile lahui, me ke-use nangji pu amatsi la bit solar abangsi rem-ikronglo. Oh. Amat current abangke dak an ke nangle un-e ho, arideng piklo ta nanglele. Oh. Current lo, tovar lo, lang lo, dak neli. Te nanglitum arong ke ningkan ko-an bak dolo kesengtang? Ningkan abangke neli lakha rik thedet ta arideng pik, ha kesar atum pen ta ladak si dolo ho. Na neli phusar atum pen anta. Te dak ke tovar ave, te sorkar pen kopine hemso pine longle long? Hemso pen abang e neli pei amen atum longdun ha dak, neli pa neli hempi. Te non amat ke me rihing pen tovar si kave di? Me rihing lo. Oh. Tovar lang. Te nanglitum dak ke school ke nalon te? School ke hadak, rongsopi an Teron arong pu do, hala dak ansi do English. Te rong asar amen ke? Dak nelitum rong asar amen ke, pine lo Sing Terang arong. Te kopi adhormo lo dak ke, dak jasemet dak nanglitum arong ke? Nelitum ke Hindu, la Honghari lo, Chorkli Chophi. Chorkli Chophi jo di? Kalang-iklo. Oh. Dak arong asar amen koson ne? Sing Terang. Sing Terang pu di? Oh. Te dak sorkari gaman do ma? Sorkari gaonbura ave, dak nelitum arong ke. Oh, dak ave. Oh. Te nanglitum ke, jasemet la arnivang kerengji aphan pute, kopilo nanglitum choklem ke jasemet ke? Nelitum la inglong arit, lapen ke la hidi arso, lahui nempo phelo, lahui si choklemdun-iklo. Oh. Ke la hem bari along lothe, lahui si ke-e. Oh. Nelitum abangke lothe pusi irlo mati, la arleng alam ta belek belek ulang amatsi lothe pusi puklo. Oh, lothe, lothe si binong lo ahok abangke. Di? Kalang-iklo. Anke non abangke pu ani aphan arjupon lonang. Ani tangte kosonsi la sahab aphan chetong-iklo? Lake mane neli pusitame ni nelitum chetong lake di. Dak lake alang pusitame ajirpo along si nedun, pake ne pusitame di ne jirpi along di bazar kedun ma. Dak Jengkha bazar alongsi chetonglo. Oh. Mane neli jirpi pen lapu alang jirpo si hedi kachingki piat he. Mane netum abangke puke arapli kedunlo amat halatum abangke chetong dithe anke netum abangsi chetong thuronglo, arnam nangkevan raplo. Oh, mane nangli jirpi si laso jirpo aphan kachingki, kachingki damji aphansi kedam. Anke halatum abang chetongtedetlo. Anke nangtum abangsi kedun tap atum abangsi chetong thuronglo. Mane ke komatsi nangkarju chenglo? Mane alang abangke hala ne jirpi aphansi putang ho. Oh. Anke ne jirpi abang nangthan la hedi, anke lasi number lahai chipilo amat. Oh. Pulo. Laso phone do ma? Phone do. Oh. Amat kosonlo alangli nangpu ke phone along? Mane lapu kechengki jirpi jirpo ason si chingkibom, chingkibomlo penang an he pu. Oh. Jirpi jirpo ason chingkilo, me hingno chichinilo he, lapen ansi la hem rit kebache alam he chethan pu ya. Oh, ma kroidundetlo? Mane alang pusitame neli ke kecheng pen dak kar-i ke mane ahem arit plang-o nangne, muthute aning mesen nangpo kecho, raki hormu abang nang use pipedet nangpo, lahai si neli ke kecheng pen sitame kar-i mati di amat. Lapu alang abangke hedi raki hormu pusitame use je lapen masapso neli nane kechokche pe kelele along pusitame alang nangchibhong he hajat je, hala chingkibom ahut pusitame he. Oh. Amat lasi neli sitame la chokpo, neli kai han pi alo masi keduk keplang abangke alangli pen pen, alangli pen pini arni abangke chepachor longlo. Alang abangke. Kluvi ave ma nangdundet aphi ke? Thangthe ne lahai mathathe masap ta he. Oh. Mane non le duk-o pusitame jongsi kopai duk te methang choklem chobor-i pensi di kecho ning kangsam pi alo. Oh, lalo, si lalo. Me lang lahai sung-o pusitame di ning chepoi damde muthute la penan songbong jongsi chinghon dolo te lahai ke mathathe mati di amat lasi lo. Oh, non lalo. Dak kedo kesung kethak kesung pusitame masap te ning che-oi damde. Oh. Ani kosonlo la arnivang nangtum pipilo, dak ke kesom ke-e ahin? Mane nelitum la luthe lahai cho-e parve janglo pute luthe cho-edun poi rong rong ni parke kove lahai lo parke hidi asai lahai cholo kle. Ante social media along YouTube channel ingpu nangji pu, Facebook page ingpu nangji pu komantu pen start lo? Mane neli lahai alen abangke dhani korjang ko pen sitame hedi nening hangpik. Oh. Mane neli ke tangka longji pu aphan le supeta nening kehang kali mathute. Nani nana kedam jirpi jirpo chelong mane chethek chechini dote pu ya hasut pen sitame kar-i ne korjang ko pen sitame. Phone otlo pu pen sitame korjang ko abangke ehem asor handa chiphede nangkok mati. Oh. Ha somoi abangke pan bonai ne detlo he bonai ne. Parke non pu nangdunjui abangke alang pu sitame nangpulo he. Oh. Bonai nang pulo pu alangsi nangpingkhatlo. Oh. Lahai pu sitame. Komantu ningkan pen long ke full fledged keklem pon? Nelitum kachetong ke 2023 di? Ma, oh, 21 ma la-an alom parke lapen 2023 ne pini alom pen an ke nelitum video bonai nang lahai chethan lahai anke bonailo anke monetize abangke 23 ningkan si monetize. 23 ningkan si monetize longlo pen nelitum ke bathun ta chorjuje mati. Ma chethan ta chetherak re keheno ta dopik ano YouTube sitame he. Oh. Chorju athai ave ili chorju pu sitame bang de kam biji o mati. Oh. Ili aphan lo kali mati ma chorju athai ave YouTube pu sitame kehingno sitame dopik anlo. Non la kehingno pen sitame neli abangke nening hangpik an mati ama heno dak pu sitame de ingtonte heno dak pulote aro akaprek chikhuli thudet lason loklok lo ma. Non pini arni an abangke la Birbon Family pu YouTube channel pu sitame di pini arni an abangke thangthela. Mane kecharli pon rom hoilo yo methang lang pensi. Oh. Labangke Facebook pu sitame di page ke use mati neli ke ma. Oh. La page amukha pu sitame henopik anlo mane kethekthe aron kachinidunde apotlo he. Oh. Kachorju athai ta kave apotlo anke pu banghini chethan chemung ponbomlo he video hin abangke neli bonai ning hang ong ama. Lapu nehem asor abang nangbor-idunpik, kechokche hajar along sitame pu alang sedi nangbonai pipilo ama pini arni abangke Facebook, YouTube sitame non ma ke thangthe ne henopipe lapen rat atum nang support dunpik ajok mane nelitum monetize lahai followers tame di penang an pan ledunji pu ne chechinine. Oh. La-an angdeng ledunji. Oh. Lapen jirpi jirpo an chelongji pu ke he. Mane la Facebook use pen ta penang an kerap long mane nelitum kesung mane keso lahai pu sitame hedi neli ke ajat asai le klem ining karong ining ke-oi pen ajat pu sitame neli ke video bonai titi mati. Oh. Ama lasi lahai kerap sitame longpik Facebook YouTube ke-ot pen. Wah. Lalo, ama lasi. Anke, rong pine dam, rong berong thak dam, nane ne Diphu dam, pute monit atum koson nangliphan? Mane rong ajo abang pulote, ke si theklong mati, kecheng cheng angko ke rong ajo asor ta nangpu, kimi ke nangpupelo he. Nai puto lason ha pu rong chedam pute, ha jo hello family kevang, hello guys kevang, pu lahai si hedi nangkaningjejelo he. Troll, troll. Mas tame ning chepa-oi damde he. Lahai abangke non an abangke rong le dam, nahok le dam sitame hedi non abangke mane bazar lahai le dam sitame kong-er aphan si di hello Bachilin pulo tangte. Oh. Ning arong olo la nesopi amen jongsi nangchinipilo pulo tangte ene ta neli followers lapen neli video nangkelang non ver ver atum lo mati di ama lasi. Oh. Ta neli dam bazar le dun puno program le dun lahai sitame hedi jirpi jirpo atum alangtum nangkachini atum hedi nangkevang dopikpik ma lahelo neli kecheng pen ta hedi ke akemang dam ke lapu henlo. Oh, koson Diphu dam ahut nangchini abang koson? Mane nelitum non dak hemri chopu chedet pen ne kijui pu sitame hedi pan edet mati ma pan ma damde la Dongka, Kheroni lahai jo kedam dam sitame hedi. Dongka asor sitame Kheroni asor tame nangchingkidun nangchethan mepikpik. Oh. Lapen kong-er aphan sitame hedi nangchinghonpikpik konat neli pen gift lahai sitame hedi nangpathai-o. Oh. Ma lahelo kerap kelong. Oh, ne kong-er aphan kijui ahormu pi dress nangpinon pu lahai poisa lahai sitame hedi lasi. Kadokave sitame la neli video nangkelangdun ver atum an sitame la non Karbi Anglong Live along video nanglangdun pulo tangte nanglitum sitame kadokave sitame chorolo. Oh. Kong-er atum bang ko-an lo? Non inut vet la. Inut vet la, arso, Buchilin. Buchilin la inut vet la. Inut vet la. Ningkan isi ra chiklo jonthom lo non. Oh. Ke la sahab abang ke. Mane, neli karjui abang ke kosonlo nangli chor, alangliphan kechethek damlong, mate kosonlo alangliphan ning isi kosonlo? Neli abang ke lapulo hithi along neli jirpo along kedun ahut. Neli ta apor do lapu ne juidun nang pu hithi dunlo. Anke alangtum along vang lason jirpi di pu kechinine he. Anke alangtum abang ke bang chingki neli pen akleng si mati abang ke. Neli jirpo atum ke. Ke halatum abang ke lason ove chingki ya dolo he. Oh. Amat Si halaso neli jirpo lo kelong kedun hala ha kachingki arloso abang hon kenam pu ya. Amat lapu alangli abang ta daksi kenadun amat neli abang ta thekloklo. Amat la ajirpi aphansi neli ta lapu karjudun ason lo he. Nangli jirpi, me-ik sen la pu ya lo he. Anke neli ta lapu number chingki longji hayat pu abang ke mathai-e. Neta la-an tongti pu ya he. Amatsi aphi abang e koson tong ne ajirpi abang than pu amatsi number long-ik loklo amat lasi alangsi nang call apra. Oh, nang call, nang call. Amat anke? Ke laso ahut pen chingki lapu jirpo jirpi ason chingki po. Amat, lapen det ta adak dolang ningkan isi ne chingki longledet ta. Lasi lahui ta, heno dak lahui ta dodo mati. Ke neli abang ke hem doti neli ke Behera kangta damtaplo. Amat laso ahut pen ako aphi si, la Facebook along pensi ako friends dothu amat ako number chelongthulo. Anke 21, anke 19, 20 along pen lo ban pare, kachingkithu. Anke lapen det chingki bom, chingki bomlo apar ke aphi abang ke number lahai ta dothailo amatsi hem asor aphan arjutha hayat ta kroi ma kroikre ma pu. Lason pacha arjuthailo apar ke aphi an abang chingki bomlo amatsi hem asor ta nangchedonlo he. Alang hem asor aphan ta pacha arjuthailo. Anke alang hem asor abang ke, Arleng aphan theknok long la pu ya lo he. Anke abang neli ta ha kangdat pen vanglo. Apar alangli hem humri dam-iklo. Anke la. Nanglitum hadak, chemistry lo aja lo nangtum chinghonpik. Asonsi nelitum nangthekdun long, Mirborn family pulote. Nanglitum chedon-o, ka size tame klem rapet. Kalang. Ko-an lo nangli ning chethe alangliphan? Penanso pulote hem chubit chera bari petang dalo mati. Amatsi kethek ason an ke klem rapet nangpo. Pu ya lo yo amat alangli thekthe ahormu ta neli thanpo. Mane un-e ahormu ta he klem rapet, dam rapet. Lason aja lo yo amat alang methang un-e amat le neli pate pegi pu ta kalilo he. Amat klem rapet nangpo, ma un-an ason an klem rapet nangpo. Pu ya lo yo amat. Ya ta sai longle klem sita klem rapet, dam rapet lason aja lo. Wani aphan pithu na. Neli ani aphan karju abang ke penang an monetize thekthe atum, di penang an, mena channel pagro thekthe atum, copyright pen chenglok. Penang an nangli long vangvang, nangli koson lo kethan un. Mane la video makha abang ke neli si bonai-o lo he, bonsitame lahai setting kori ahin abang ke di lapu neli hem asor si keklem kle. Mane monetize kori pidun hayat sitame lapu. Nani hem asor lo. Lahai sitame nephan sitame lapen vang-o kilo kilo pen sita he. Vang vang ma dak an? Vang vang. Arnisi alom ta banghini vang. Konat pen lo lake? Dak Irkeng Mihom pen. Alangtum sitame la Facebook along pen chechinilo anke nahumri ri vang vang ke. Copyright lahai sitame lang pidun dunlo he. Ai ha atum abang ke non earning bom atum sitame dolo. Son lo. Vangpo sitame neli le kabonai dundun kali, neli ke oso pen titi mati ma utparo ma lapu. Nani hem asor abang si di lahai abang ke kelang pidundun lo. Konat si idea kelonglo? Labang ke nabang Hindi atum si video e kaselam paphrang mati di. Amatsi nelitum ta la odi pulote aniyom abang ke chinidun ne. Ang amatsi bang a video Hindi atum video ta lang nangkok ti amat. Hadak pen langpo apar ke lapu ining kere pen abang lo, neli abang ke lapu ka-by heart system abang si klem-ik rong. Mane hadak lang bang a video lang-onpo, ining chebipo apar ti ne ne lo pulote lasi rat aphan ta neli ta ko kethan thu do. Lason aja. Penang an ilitum social media along, penang an Facebook page kangpu atum ta dodo di. Sitame alangtum ke ahut pen ke pine video langno ta pidundundet, share dundet. Kalili kelang lang a message si kepali atum si ke-ong ong bang video langno mukha ta share dun tappo, amena page chephalangnopo di isi alam le. Kalang. Ta nanglitum ke hem isi rup isi pulote kaike mata inglong sai tiki a video punon, ahut pen hem kangni a video punon, hem asai keklem a video, phule kangthi a video punon, di ahut pen ke lothe kejor punon, bo hithi borjar kedun punon. Nanglitum ke kaike mata daily vlogs, daily life si nanglitum kaselam. Laso ajoine si Mirbon family ke grow piklo. Kalang. Laso ajoine si nanglitum ke Karbi Anglong arat aphan isi a message kepalelo. Di kaprek atum ke lason kali. Kalang. Pine ke kali kelang lang di, bang kechebong ta tuli dun tap, lata upload det. Ha kopine alam kita lata upload det. Non nanglitum aphan ke lason nangtheklongle. Kali. Oh, koson non nanglitum che-maintain? Labang ke nelitum abang ke mathapon abang ke bang content abang ke en-e pu ya lo matha. Oh. Mane di nelitum ke la kecheng ako pen ta selam lo amat kaheno ilo son ta dolo he. Amatsi la non ingphong kangpu pame abang ke bang a-video ajat ke bang alam arian ke ulai en nangnelo pu ya si matha lo he. Oh. Mane bang apot on lo pulote mo methang aphanta keheno dokok-i. Lason aja lo amat la methang ko-an ma keklem un, lahoi le klem pon na. Jo la kelang abang do ave pusita upload ra nang pu ya si chethan pon lo amat non pini an abang ke kelang abang ta do lapen followers abang ta penang an ke lelo 50 an apar lo. Oh. Halo. Wani aphan pina penang an alam ilitum chethan lo. Hem isi choboche di, nanglitum la nangkesung inglong arlong le nangdokok, me rihing ave, tovar ave pusita nanglitum penanso laso kachinghon angthek pen nanglitum keklem rapri, dam rapri pen nanglitum di, arnivang kachesong. Pilo Karbi Anglong arat atum aphan penang an atum so-arlo atum ke wrong number pen bang along ekatdun di, penang an pinso atum ta di lason alam kedopik, alanglitum aphan pilo puji nangli ahin pen. Lason neli so-arloso atum sitame ehem eri dotanglo pulote chireng cho ason do ave sitame ladaksi kaijang nangpo pusi chematha nangpo. La bang along kekatdun pulo ke lake ehem asor anta patheraklo ipi pu chikle ningpi anta lason bang keklem de nangpo ke la methang. La penanso jongsi elam chetonlo pulote kave ason sitame chuklim banghini ri raplo ta ya ta dopo mati lasi. Ili so-arloso atum jongsi pangcheng ronglo pulote bangso pinso atum ke chat-olo. Kehingno alen ke lasi ili hem rit hem aripi pu atum abangsi la hem rit, ili so-arloso atumsi hem rit ke kelang nangpo mati, ili sopinso atum abangke bang tangka len lahai klempo, bhera kam klempo, ili arloso atum abangke hem kanghong atum si mesen pulo tangte badu hemtun sitame kachingthur abangke do. Lasi la wrong number kachingki ret pen ke la family aphan chelang rong, chematha rong si keme. Lapen kisiman atum pupu la video kebonai ret atum ke kadun kekhok nai nai kechana nai pu atum lo pu, bonsitame kali. Ne matha dam ateng pulo tangte hedi la kekadun atum pute phone ot-e pin ta kadun thek. Lasi penang an atum do do he kipupu he. Ajahak atum aphan video kebonai nai sapimar atum aphan ningje dundun do. Lasi lason abangke pudunde dette pulo. Muthute kache aning arlo jongsi ter-o pute jade klem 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 sitame sarip-o atum sitame aning arlo jongsi kematha henodak pulo tangte. Akhino ka meklem vekpo mati ma lasi. La ili sapimar atum sitame ili oso pen hajat pen ke kaprek kam klem dekthedetpo lasi. La video kebonai sitame nephan ateng ke penang an kerap long lasi. La sapimar atum sitame video kebonai lahai abangke, bang atum pudundedet si akemelo. La video kebonai nai atum aphan he. Penang an do do pudun tot pikpik, neli aphanta lapulo kechengcheng ako ke he. O nangkipupu tu ke, la hem isi rong berong thak pen kechenglok comment lahai pen sitame non la ke, non keklem mimi atum an sitame lahai abangke mathathe pinsi ili jongsi ning hanglo pute laso akemang abangke papleng nangpo. Video bonai lahai atum sitame di non nangkole avis avi pu sitame mo video bonai bom bomlo tangte like comment lapen views lahai sitame do dopo lasi. Kadokave sitame la Facebook YouTube ke-ot aning hang atum pute ingtontedet si keme. Lapen akerap sitame penang an longpik an. Lalo, lalo, holo, holo, churu parlo. Lapu alangliphan ta kejutsi, na pilo lamthe isi. Isi a-message, Mirbon family ahin pen. Chubu chera bari, di? La, la. Ekai dengpi mesen kemathaji aphan lamthe isi. La, la, ekai dengpi pulote elom suvet ke kali he. Jata bangtum chethan than elom suvet pirthe kevang ke pupu he. Mo sitame chethe dotik ke ili ke la pirthe dotik ke choklem nangkok ke mati kereng aphan pe ri kadokave la hem an ta chelang nangkok ke mati di. Lasi akaprek akaheno akrong mathathe pin pen lapu hem chubuchi aphan la episo iso hem rit kereng aphan si klem te pusi kedo-an Karbi Anglong arat aphan ta choningri dunlo he. La keheno alen lapu ajat klemkledet ra kemesen akam klem lapu echor lok dolo pulote la hem rit chelang rong abangsi akeme pu nelitum Mirbon family ahin pen choningri ke. Lalo. Choro parpiklo di. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen sitame, Nelitum penang arni ding dolo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum ahemtun along an nanghumri pen isi a-message kepaleji pu alanglitum keklem kedam mesen lapen alanglitum penanso kachinghon angthek lapen choboche rap ari, klem rap ari, alanglitum penang an di pen social media along penang an ilitum thekpon longlo, pen alanglitum chepaduk chepadukpik. Lapen alanglitum aphan akai langmu thihek pen lamthe isi labangso ajaimek along a-program dengponji pu nelitum mathasi phone by phone ani aphan chingkilo, amatsi ani ta, o, an khelo vang unji ma pu jalo, lasi neli hem an tong nanghumri pu ma pu amatsi, nanglitum hem ansi nang. Amatsi vang tame pu amatsi anke pini ke botor bokan ta mesen pen alanglitum atirim lo, nelitum Karbi Anglong Live ta isi akopai lo, rat akopai lo, si pini abang ar cheton chit amatsi an khelo sitame tovar ta ave, me rihing ta ave, sitame nelitum ta dak nanghumrilo. Pen alanglitum pen chingki chethan long pen penang an alam mu sitame ilitum non Karbi Anglong Live kelang arat atum paklang pon longlo lapen alanglitum ahemtun ansose Terang hem anokhum ansose pumen phulo kachethe pading lonang lapen kong era men koson abangte? Bochelin. Bochelin sitame doctor engineer paman nang neli kelang dam ateng pute MLA si manji bon. Athema non pen ta alam thekpik. Lasi alang oso abang ta rahi thepik. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ansose alanglitum aphan rana mahirjume ansose padolonang lapen alanglitum hem rit choboche along kai ateng kai amang ansose di sok sang rantik ansose pangcho ponlonang, bari bithung ansose pangcho ponlonang lapen pini labangso lamthe isi ajaimek along nanglitum banghini ta apor nangchipidun thekpon nanglitum aphan akiro pipajirsi pini la ilitum Karbi Anglong Live lamthe isi ajaimek along abangke ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira ington pon-ik kokna. Kardom. Kardom.